Uliwa hafa, eba no nda udjoka ulanda shipvi udo haraya ndashi. Wo mndru ulo pvanu, ulo mwade utso udisa, utso udjuwa le djuwa liheya uka lidjeheya. C'est vrai, c'est pas, eka ndo wanashe walo pva, c'est pas tout, mais beaucoup wanashe walo pva huwasaya, wadjo dunge mdrume ola, wamwandisize, nafe, no kangwandzo wado tsunguwa, yado uzi shila ndahupvi na ndahupvi, ye pvanu bobo hantrushi, pvahanu walala pvo, heni shidjo hudja kuli, eka mhogo kuli, eka ndrovi kuli, eka madjankudi kuno, washukura Mungu wapvangwe hanyo watrao, warantse betani, no wandza udo demande na, tsitsindo na feshonga, we, pvanu mdru kana hindru nge hado demande. Kwena undrabo, ngani mdjuwani ndro nyi wanawashe, wallahi lazim. Wanashe mi mdjuwani ndro, wanashe. Eza mazinu, Allah, Allah, wadjamba, mdru kana hindru nge hado demande. Sababu wandza hado demande, na pvo katsina ndro zahe, mdru kana hindru hado demande. Subhanallah lazim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La, Rahma kadjatowa zibwi, Rahma hamwambia, no, ndjafanya ndrongo za haramu, ndjadjo subuti, sha ngono, hapvuwa, yendrini, zinde zengile, tsizipvuwa, tsihuzu, ili nihundre mba hindru djeule, alhamdulillah. Pvahe Ayuba, hauzisa, hamba tsina ula mpaka tsidjuwa shila ndahupvi. Na pvasa yi mdrumshe, wadjoka prêt, wahuze, ye mdrumshe, no watsohundra mapesa. Wallahi lazim, wadjoka prêt, watsohuze mdrumshe. Besho mdrumshe ngena hawara ngudjo ende lala naye. Ko wo kwazamba, omuhimu mdrumshe adodje na mapesa. Ngapvo wandru pvoko mdrumshe yotso mnika mapesa yeka uzise, ye mapesa nu yalanda. Yo nu yahundru jamais. Ngwendo alala na wanaume hafanya zina kwa mapesa. Ngapvo wanaume umala honi wotso dorenga. Yambwa dzombilo, yambwa dzombilo, nde madzombilo. Mwanamme wandzo alale, ye mdrumshe ado mwereya, ye mnika, katswandza dju, ila ya halali, ila ya haramu, jamais, wo dzombilo. Wanaume ngwao, wanaume mada wao. Wo ka prêt ate mdrumshe, hadjo ka prêt mdrumshe yahuziwa. No yatsohundra mapesa na indrini, la haula, hamando la mdru na paromambia ni mna kiso mtiti, mbezo ntiye vite fait haraka. Mna kiso mtiti, mtu mtiti, mna kiso mtiti. Mna kiso mtiti, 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 mtiti. Wale wahadisa mna kiso mtiti, ya wola mdru, yaka bakhili. Tsi ya buruzu, no, no, wola mdru adji. Woyi mbaba Kalbosh, yani mbaba Abu Kalbosh. Wo mdru wa hale, sha ngaritsungo mnika le dzina lambo mbaba Kalbosh. Ndo tsoka hakana dzina lahe, sha ntsuleshele harumwa kiswa, na ritso mkaza surnom mbaba Kalbosh. Wola mbaba Kalbosh, yani, ye kandza apve mdru mba hindru. Hata hoda hono wana hahe, ye hule nyama ne mfi hakura o wana wali maele na sardine. Ngapvo wandru wa mada wawandza roho mbi, wotswandza wala wotsha. Wotswandza wadjazwa le bakuli walo wana wale nayi, wo mabahara. Basi mbaba Kalboshi uwo, mdru uwo. Basi usuku la hende hatsindzi nkuhu, tsi paromambia ni mna kiswa sha mbezo nipvire vite fait, wana vumbuwa le suala ilo, ndjo meza ntimize hula Ayuba, niwambia ni mna secret tsu, kunge na secret tsu, afize makari za shetwani. Basi, wola mbaba Kalboshi, mbaba Kalboshi, hende hatsindzi nkuhu, yani ya kwambwa poulet, tsidji kudume, ya kwambwa tsidji coq, le coq, c'est pas le coq ki urondo wala rino, le coq ki utsindzwa, le kongula ki utsindzwa. Hende hapvihe mna kudume wola hambisi, halekeza hata mabakuli, halafu hende pvo bandani ngapvo mna biro, tsi pvambeni na kiso mbiro vite fait, harengele bakuli, hatriya, habwandazi. Ngulindo wana walale, yadjuhe minuit, yalemba nkuhu. Pvalo dahoni ngwalo maele na sardine na pvala ngena bakuli la nkuhu yaye. Wandru ngwa watabaza. Ngapvo wandru waume, pvala we karti ya hindri na mapesa yadja. Pvalo posho ngena mapesa. Hapviro dahoni undru pvala kapvatsi nkuhu. Pvala habuwe congélateur undru ngiyo vide kapvatsi nkuhu, kapvatsi nyama. Ngutsona ndzero hoto we mna rieli ya de ahule. Watsi. Dis-moi la vérité. Ngwawo hau kwawatsi. Ngwawo kwawatsi mabaruzuli wawo. Ema hantrushi wawo. Ngwawo mabaruzuli kwawatsi. Ngwawo na mna riali pvala ze problème zo dahoni kula ngutsweshe mdru mshe ta. Ye pvanu mdru tsikandza dja. Pvala ngena pvala tsodaza. Mna mbaba Kalboshi. Izo, ye mbaba Kalboshi wo. Haye, yadje yale, o wana wale maele ne sardine, ne sukari, wale sukari, ne mayele, na tsidjindini, na wali basi. Basi pvo wahala, o wana walala. Ili yadjuhe minuit, 2 heures du matin, yende pvo bandani, yende yale nkuhu yaye tsi atowa na tsi wapve. Ngala mdru baruzuli. Ngaliye mdru rade ntsu, atowa na hahe katswandza wapve, atowa na. La hawla wala quwwata illa billah. Basi o wana walala, e mbaba haswalela yenshi, hadja ngwandzo alale, yadjuhe minuit, hatsoisha pvwadja mdjeni ho dahoni, ye mdjeni, hadja ho dahoni mdjeni. Ye mdjeni pvo yahadja, ibidi yalale ho dahoni, kapvatsi mahala hundru hadjiha ulala. Ye mdjeni alauliye mbaba, warenge mba maele na mba sardine wamnika, na pvala ngapvo nkuhu pvala. Mbaba ula yele nkuhu ila, kudume ila, kule, yuho kwetu. Halise mdjeni wala maele na sardine na sukari. Halafu mdjeni ngabidi walale, yapvo, ngabidi nilale hunu kuntsina mahala ngasi masihu. Yule mbaba aremeze sa, ye ngulalo ndahu, na kapvatsi chambre ya ulala mdjeni. Pas de chambre pour le mdjeni là. Ye ngudjoka ulala na hupvi na kapvatsi chambre ya ulala mdjeni. Ye shetranda shahe mdjeni, sho pvo bandani, ndo salon. Na ho salon, ndo hulo le bureau, latrilwa e mnankuhu ya tsindzo. Ah, ne mbaba katswandza pve mndru, bakhili radhi. Shetranda shahe mdjeni, sho pvo bandani. Ye nkuhu, ngiyo bandani. Ye dwandza buwe mdjeni ngudjona. Ipvanu mtsonelesa mele na sukari. Na pvo ngapvo nkuhu tsa inu ya hohwa, ya pvisiwa ndjema ndjema. Wala mbaba haremeze sa. Ya mdjoka ufanya dji mna haramu oyi, e mdjeni. Na pvala wala mdjeni mtukufu. Ili yatsimbe nkuhu. Hende hambiye mdjeni. Wanda wala mdzumbilo. Hambiye mdjeni uka. Tsikahandza udje undi walale ho shambroni hahe mdrumshe. Ba tsikandza nilale pvo bandani pvanu, ngamina ibada nakandza nzifanye. Kweli wo idzombilo. Wanda wala wandru watsongeza na kavumbwe kiswa hii. Wanda wala wandru, nda wala wandru. Wakutsongeza na vumbwe kiswa. Dzombilo. Dzombilo. Mtrume Ayuba katsakiri hamba, mwandzo ndjosha ula shila nkubi. No, shambe. Dzombilo. E ngotso préférer mdrumshe waho yende yalale na mndru mdru wa djiho. No ule nkuhu. Ngobadile mdrumshe waho na nkuhu. Sanga bwana ume mama makalibo shizwa. Ngotso badile mdrumshe waho na nkuhu. Ngawe prêt. E mdrumshe waho yalale na mndru mdru wa djiho. No uni kwa nkuhu. Ndje paro, ngapvo wanadamu wandza mba hindru. Ngapvo wanadamu wendza mba hindru. Ngo préférer mapesa. Raha ne mdrumshe waho, mapesa. Raha ne mdrumshe waho, mapesa, mafitsi, mdjoka yalatsa. Mapesa. Ngo préférer nkuhu, nkuhu. Hambiye mdjeni uka, keri ulale ho shambroni, na mdzadze ho wana. Pvangu nilale pvo bandani pvanu shele. E mdrume laba, e mdjeni amba, shi ndjadjo subuti, astaghfirullah. Nilale ufukoni hao, ndjadjo subuti, ndjadjo subuti, astaghfirullah, astaghfirullah, ndjadjo subuti. Ndjadjo subuti, ashika, wene mdrumshe waho, mdjo lala pvo bandani pvanu karati, ndjadjo subuti, la hawla wala quwwata illa billah. Ndjadjo subuti, ndjadjo subuti, la hawla wala quwwata illa billah. Ndjadjo subuti, subhanallah lazim. Ndjadjo subuti, ayi. Ula mdjeni ngebidi alale pvo bandani. Ola mndru hashindwa. Halala ho fukoni ne mdrumshe, mdrume halala. Ola mdjeni halala bandani. Halafu ola bwana mbaba Hantushi, Abu Hantushi, wayi mbaba Hantushi, e hafanyadje mbaba Hantushi. Haremeze isabu, hambiye mdrumshe uka, pvala ngamina nkuhu, na yeka ho salon. Na no ido itowa, mdjeni wala ngudjo iwona ngudjo andza rimbe, na mi ntswandza nipve mndru nkuhu yahangu. Ye solution ngudjo kofanyadje bo mbaba Kaliboshi, mbaba Hantushi. Wala mbaba Kaliboshi, mbaba Hantushi, ani yo surnom ngarimnikao. C'est pas son nom, sha ngarimnikao ye surnom, rimnike mbaba Hantushi, au rimnike mbaba Kaliboshi. E ngudjo kofanya, hamba, amdjo mdjusa 2 heures du matin, au 3 heures, avant yahe asubuhi. Nende ho msirini nimbehe, nambe tsihenda ho msirini na kabula 2 heures, 3 heures, na asubuhi ngiyo 5 heures. Ikati mbeha ho msirini ngutawazo, niredjeyi, ndje nitowe mba nkuhu yahangu, nile, nitimize mba mafitsi, lo za ndje nile, sha mdjo mbalo ndo msirini. Hapanga ye plan yahahe mbaba Kaliboshi, mbaba Hantushi rimnike surnom. Hadjuha 2 heures du matin. Hadjuse mdjeni. Oh, salamu alaikum. Salam. Besho pvale kaswali asubuhi, sho sukula, haswali asubuhi. No yatsidjo mba ye mdjeni ye. No yatsidjo mba ye mdjeni ye nkuhu. Hadjuse, o sukula ngu. Sima wali wa Mungu, wandzani wa Mungu ne awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Mawali, siandza rendo msirini, randzi 3 heures, 2 heures, reka ya harimwa ibada, na uswali, na alhamdulillah. Djuha, djuha ulekeze, basi yondo msirini na kabla. Wala mdjeni hadjuha, halekeza, pvaya, tawaza. Hadunga nola mndru, ila ngutso mdjusa 3 heures du matin, no yatsidjo mba emba nkuhu, yatsidjo mba emba nkuhu. Subhanallah. Mdjusa mbe ho msirini 2. Hamwambia, ndo tawaza ulekeze, batsi ndo wazambe ndo dahoni, ngamwendo nalekeze. Wola mbaba Kaliboshi, mbaba Hantushi, aredjei dahoni. Hadja, mdrumshe wendo, mi ndi mdrume waho. E wola mdjeni, tsi mhantso msirini, ngutawazo, ngudjo baki wata, wakati wa ndo wadhiri. Batsi kaudja nangale mba nkuhu yahangu, nitimizila mba nkuhu ya katweni ndo msirini. Wola mbaba Kaliboshi, ya ukare mnika surnom ya Kaliboshi, sha hakana dzina, ntsudjuwa le dzina lahe, mbaba wo, yo kiswa ya vumbulwa harimwa ezi. Wola mbaba Kaliboshi, wola, mau mbaba Hantushi. Haredjei dahoni, hadja habuwa lila valise, habuwa ila bureau, habuwa lila bureau, hatowa shila lila bakuli, la baziwa ila nkuhu, hobuwa, hatsoparisa ye ziba, miba, ziba, zirufu. Apvatsi hata nkuhu. Pvala ye mdjeni, pvo yalala pvo bandani haisha vushe la nkuhu, inu nkao. Halafu hadjuzisa, ika wanu wadiwaza, baba la rile maele na sukari na ndrini. Ini feli kwadjadjoka na nkuhu, rile maele na na sukari. Ambe se wengele daho wadiwaza. Amtso isha nkuhu ile besoni wadiwaza. Halafu habu wale bro, haparise nkuhu ile. Wola mdjeni, hangarilia ye nkuhu ila. Hangarilia ye nkuhu ila. Haitimizi. Hangarilia nkuhu ila. Haitimizi. Eziba nde zabaki. Eziba. Ika nge nyapvo mndru natape harumwa j'aime, ye bleu na rouge ika nge nyapvo. Utape harumwa. Edjo amba hafanya ndro mbaba, tape harumwa bleu na rouge. Udjo amba ye mdjeni hafanya ndro bo fundi. Edjo amba mdjeni hafanya ndro. Natape yapvo yambe bo fundi. Hafanya nadjo fanya, nadjo la mele mahavu. Apvo nkuhu, yayo ho bironi pvala mndru tabiha levushe, la hawla wala quwwata illa billah. Ula mdjeni pvala hale mba nkuhu, hantsi ziba, hatso zitsanganya harimwa la bakuli, hazifuriza pvala, hazihantsi. Na rama shetwani, subhanallah. Na rendele batsi bakisha na 5 minutes. Il reste 5 minutes. Bakisha na 5 minutes. Il reste 5 minutes. Baanda pvale mbaba haparise ziba zila. Hayi. Ye pvanu eza djiri ndji. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ye pvale mdjeni hale mba nkuhu. Ambiye mdrumshe. Basi ule mdjeni hale nkuhu. Hale nkuhu, hale nkuhu. Halafu mze ula nerveux hata habaki. Hata wakati ya subuhi udja, ya alfajiri udja. Ula mbaba harambiyo ndo msirini. Halafu haparisa ula mdjeni nge ho msirini nde na wandru. Mbaba nge na usiu swafi. Ngwandzo yamuzise. Ewe wende wahala ye nkuhu le kudume, ye koko ila. Wende waila. Nko ani, kapvadja uka mndru ule tsotsi nde mdjeni. Sha ngwandzo confirmation ya tini uhakika, uke mdjeni nde hala, hamuzisa. Ewe. Ngwandzo hamuzisa uka wende wale nkuhu. Halafu nge muharo muzisa ndrongo za nkuhu, pvoko ngapvo wandru wendji pvala. Wandru wadjazo msirini na fidjo, msirini hudjaya. Katsusubutu muzisa ka wende wale nkuhu. Wandru watsudjwelewa, yo ni nkuhu ya hindrini. Halafu ngwandzo hamuzise. Halafu ula mbaba, ula rade, ula mbaba kaliboshi, au mbaba hantushi, hamuzisa stratégie, ngumuziso. Ya dhaifi al-aziz. Ebo mdjeni wahangu mtukufu. Hal ra'aita muadhdhinu al-fajr qabla al-fajr? Ekudjawona, wola udingo wadhine ya subuhi, raha ya subuhi yedjadja. Kudjawona ula ukotrende hawadhini, raha ya subuhi yedjadja. Hal ra'aita muadhdhinu al-fajr qabla al-fajr? Kutsundja ko kudume lodo iha, wa al-fajr ko kudume. Kutsundja ko kuye uiha wa subuhi, kaka, hadjusa wandru wakati ha subuhi. Ani ko kudume, utrenda ndiso iha, ko wandru wadjuwa ka wa subuhi ngiyo karibu le kudume. Halafu katswandza muzisa ka huli nkuhu, wandru watsoelewa, hamuzisa. Ekudjawona wola udingo wadhini avant yahe al-fajr, kudjamwona. Hal ra'aita muadhdhinu al-fajr qabla al-fajr, kudjamwona. Pvahe wola mdjeni hamba, ya akhi al-aziz, eh, mon frère, al-yawma adhdhana qabla al-fajr. Leo hawadhini raho wakati wedjadja, hawadhini 2 heures du mat. Leo hapvewa. Leo hadiwaza ye heure. Le kudume. Leo liwadhini raho wakati wedjadja. Leo hawadhini 2 heures du mat. Kudjo nisamihi ba. Ye mwadhini haye 4 heures du matin, leo hayi ha 2 heures du matin. Kadjashinda ya 4 heures na 5 heures. Ribakisha na 3 minutes. Hayizo haweza ritimize habari. Ba ngasina mrongo muhimu nandzo niyambe ili ritimize. Basi eza djiri ndazi bi, la hawla wala quwwata illa billahi, wa watukufu. Eza djiri ndazi. Bahi Mtrume Ayuba, habakeni mdrumshe wola ne ze tabu zila piya. Basi hasubiriya. Basi yende hata ntswandza niletse amsumpiyo kiswa, ili nitimize mwisizoni. Sha bahi halafu yahe kiswa, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadja hapveha daika Jibril. Na pvala rahma haroha. Ayuba hashanje ze sura, hashanje piya. Nge mwade 18 ans nge pvala, hashanje. Rahma haroha ngondo atsahe mba hindru. Mnyezi Mungu hapvo edaika Jibril, edaika hadja. Basi pvo ya hadja baanda 18 ans, hamwambiya uka urkudh birijlika, renge mindru ureme, ngapvwadjo uroha madji yapvo. Hadha mughtasalun baridun wa sharab. Ngapvo madji kongo djoka hunwa, Yasa uyele, pvwaroha madji pvala, Ayuba, harwa ndjema, hanikwa nguo ndjema ni mlaika Jibril, Ayuba hapvaya tale kiyemba kazi zwahiri hakantsi bo mze, Ayuba hadjilekeza bo mze, mtrume wale mtrume Ayuba sa wono, zindrongo zisa baanda 18 ans, mtama Mngu tsi kala tsihana, mtama Mngu kala tsihana, ya amini Mngu tsi mtsovu bo watukufu, mdru kadoka mwade 2 ans na 4 ans na 5 ans na 10 ans, wamba bahi kuno poro wona, no, Mwenyezi Mngu katsina zimshindao, subhanallah, Ayuba hasa hawono halekeleya. Na pvale mdrumshe hazoweya mdru irewe ulo pvala changer ze surwa na fidjo. Rahma hala hula ngudjo na fidjo. Ngwandzo yawone mdru ulo mwade katsuwona mba habari ya sini. Hawono mdru yakantsi harimwa hiri, yadjilekeza na kiyemba na fidjo. Rahma katsudjo ula ndopvi. Aha. Ye mdru yasa ye ziungo za changer, mwade maha na maha, yadja parisa mdru yakantsi, uwo, o uso wala, o uso wahinga uzagaza, o nuru, o uso, na kiyemba na fidjo, Mwenyezi Mungu tsina zimshindao, hamredjeza ze surwa ndjema, hamredjeza ndjema raha na zila, hamredjeza utukufu raha na ula na baraka bo watukufu, Rahma hala hula pvala le fidjo hadja katsuwona ula mdrume. Haparisa mdru yakantsi harimwa hiri na fidjo. Rahma hala hula katsudjo baba. Hatsengeleya nguzi sola mdru ha mastehi na adabu. Salamu alaikum, salam. Samahani. Kudjaona mdru tsuwo yaka pvanu. Katsuwona mdrume. Kudjaona mdru tsuwo yaka pvanu. Pvayi Ayuba dji concentré. Kadja dji présenter kayende Ayuba. Ayuba dji concentré. Ngodjuo mna habari mna. Ayuba uzisa mdrume haho. Se mdrume wa hindri. Kudja tsi mna hindri, ngodjo mdrume tsandza tsi mna uvantara mbapvi. Sha mtrume Ayuba kadja tsi uvantara. Sha mtso hamba ukasi wandru waume wakati mdru andza tsi mna uvantara siyo. Ndaliza mdru atsi mna ntsenga, mna ntsenga yasiyo, mna ntsenga yasiyo, na mna upvwapvwa yasiyo, na mna upvwari, mna upvwari yasiyo. Ayuba dji concentré. Mdrume haho ndo. Nafanya makatsudjuwa mdrume haho ndo. Rahma waka mwade pvanu, haka utabiha, haka walala pvanu, yaka djudju, hadja uyo pvora, Ayuba, tsiroha, ntsumona. Ayuba dji concentré muzise, ye, ngomdjuo, kahumona ngomdjuo. Oui, ngani mdjuo mdrume hangu, ntsumdjuo nda kumdru ndo nda mi naye maha na maha na des années. Halafu Ayuba haone mdrumshe hafiliha. Ngeda hukudja mwona, djao. Ayuba hashindwa ne ze ntseho. Ze ntseho zishindi mtrume Ayuba. Halafu Ayuba hakana mna ntseho spécial. Hakana mna ntseho, eka hatsehe mna ntseho wo, lazima Rahma ye udjuwa. Nde mna ntseho wahe mdrume. Hayini mwanadamu, hayina mdrume yetsokana mna ndrongo wo kweka fanya mdrumshe tsodjo ambe wo mwendza shonga. Be sho huono message ndjiya mdru arenga somo, ni abudu, mdru tsudjo kawela tsabudu, wende mdrume hangu. Andise, ene mdru yetsokana mna ndrongo pvoko mdru tsodjuwa. Hau mna ntseho, hau mna indrini, ntsudjuwa. Andi ntsudjuwa eka ngamnelewo hadisi. Eka ngamnelewo na mtapari mwedje mkabo fundi ngarelewa ni mdrume. Ye ukana mna ndrongo pvoko mdrumshe tsodjuwa. Mdru tsokana mna, tsidji mna zigzag, tsidji mna ambiance. Hau mna ndrongo pvoko mdru tsodjuwa. Wo mdru wo swiri wo fulani, wende mdrume hangu. Hau swiri wende mdrumshe hangu, mdru tsodjuwa, mna ndrongo mdru tsodjuwa. Hawe mdrumshe pvahe ukana mna ndrongo, eka fanya mdrume tsodjuwa, wende mdrumshe hangu, swiri. Wotsi mdru mdru adji, swiri, wende mdrumshe hangu. Hari, kapvatsi hata mwanamshe yapvira yiho, wende mdrumshe hangu, waye, waye, zidwa, uka, mdru tsodjuwa. Hayizo Ayuba, hakana mna ntseho, mna suriri, mna regola, hakana mna regola wahe spécial, eka hatsehe, e mdrumshe wahe Rahma, ye udjuwa, e mna ntseho uwo. Enyi mdru ngena mna ndrongo wahe udjuwa. Halafu Ayuba ze ntseho zimshindi, hatsehe wola mna ntseho wola. Titi, ntsudjuwa, bofu, yebe mna ntseho wakadji, wallahi mi ndjaka. Mdru atsi yo nuzisa ka bofu. Ye kutsushinde wadjuwe mna ntseho wa Ayuba, emi tsika hapvo mi na Ayuba. Hambilwa hatsehe mna ntseho, Rahma hadjuwa ka wola nde mna ntseho wa mdrume, mi ntsudjuwa. Yebe mna ntseho wo, yes, ntsudjuwa. Yebe mna ntseho, huyi, ntsudjuwa. Yebe mna ntseho wo, ntsudjuwa. Yebe mna ntseho, Allahu a'lam. Ba hatsehe, mi ndjaka. Ndo tsoka mdrumshe wahe ngudjuwe mna ntseho. Basi wola Ayuba ze ntseho wo zamshindi mna ntseho wola, Rahma direct hadjuwa ka wola Ayuba. Hadjuwa ka zila nde ze rahma za Mngu zidja. Hadjuwa ka wola Mwenyezi Mungu ndiye yapveha ze baraka. Hadjuwa ka Mngu hapveha unono. Rahma direct weshe mna ntseho. Rahma hayeuha Ayuba. Ayuba. Ngodjo wakati uyo hambwa câlin spécial. Ayuba. Aya, ya ngodjo mdrumshe yaona tabu na shida, yaone mdrume wahe yapvona ze ndrongo, Rahma djuha. Ayuba. Bo Ayu, ngodjo wakati uyo. Ayuba. Ngodjo wakati la Rahma hala hamdjia. Ayuba. Masha Allah. Eza djiri nda zipvi watukufu, eza djiri Ayuba hadungane mdrumshe wahe Rahma, waredjeyi ho mdjini. Basi ngodjo waredjeyi ho mdjini. Direct. Ze mali za Ayuba ziredjeyi piya. Mwenyezi Mungu harambia harumwa Kur'ani, وآتيناه أهله ومثلهم معهم. Mnyezi Mungu haredjeza ze mali zila piya, hatsoziredjeza. Ye ziunga ziredjei. Harumwa une seconde. Ze mbe zidjuha, ye ziunga ziredjei, ze mali zidjuha. O wana waridi wadjuha tsena. Angalia Mnyezi Mungu waye kotsina ika usubiriya. Angalia ika mdru asubiriya. Mnyezi Mungu haredjeza ze mali za Ayuba piya. Haredjeza no wana wahafa. Hawaredjeza ze roho tsena. Haredjeza ze mali zila piya. Basi Ayuba horedjei, wandru wa mdji washangaya, waparisa ze mali ziredjei ze ndrongoo piya, ha, izi ziredjei dje? Ayuba harowa, Ayuba hadja. Basi Ayuba hakanda rongozo wandru, yarongoze ye duniya, population. Basi Ayuba ngo dahoni ngu préparé na rahma, wandru washe wala wadja, wala hula wadja, ndo wandru washe. Ah, risamihi bo Ayuba. O, uriredjeze ba, pvanu ngari kwandzao, sha ngodjuo, de problème. Wala wandru washe ngwandzo waredjei, Ayuba. Ayuba, mwanamme fi. Ayuba hambiya wandru washe wala uka, namwendre nantsi ho, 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 ho. Allez, ouvre la porte, dégage là-bas. Hamba rahma yawona ze tabu zahangu, yende djo wona ze tabu. Ebe wanaume wawo harumwa wa Komori, wako udjuwa mwanamshe yako uyenshi naye harimwa tabu. Mwanamshe asubiriya ze tabu zahe mwanamme wala neze problème habaki hata hamsaidiya, hamwangaliya hata. E mwanamme wola yadje yatsahwa no hawo ne famille neze djamaa, wadje wamnike mdrumshe mwema, mo mdjini, wa kikabaila, ulo na famille. E mdrumme wola yambe ashe bo famille, ashe bo village, e yawona ze tabu zahangu, mdzadze fulani ba, ma chérie. Mon amour là, oyi nde yawona ze souffrance zangu wakati natsuka hindru, wakati natsuka, na natsuka. Ntsu mrantsi nirenge mdrwadji yende yale izo natuma. Ya mtsodjo tuma nilise mdrwadji. E yanifanyila zinu nasubiriya hata nadja mahana. Ntsu mlipva mbapvi za ndjema zahahe. Sha mniko mdrwadji nilole mdrwadji nimnike. E harumwa wanaume wa Komori, wako uzifanya ze ndrongoo izo ngamwambao ngo uwanga. 50% wo uzifanya, ye 20%, ye 5%, ye 2%. Tsi muzisa nde suala. Ani mwisoni mna question uwo ili ridjo utimizi, ba tsi bakisha na 2 minutes. Mna question mtiti du tsi muzisa. O harimwa wa Komori, wako uzifanya. Wako uka mafidèle.